Luz sobre la calle de Tacuba. En el año de 1545, en la muy noble, insigne y muy leal Ciudad de México. Crucé el océano dejando atrás un país que ya no era mío. En Castilla, cada día me recordaba que no podía vivir como mis padres vivieron. Esconder las velas encendidas al caer el sol del viernes, aparentar que como las carnes prohibidas o evitar las invitaciones en un día de ayuno del calendario judío. Cada gesto era observado, cada silencio pesado. Partí porque quedarse era olvidar quién era. Llegué a la ciudad de la Vera Cruz y desde allí, tras largos días de caminos y calores que no conocía, apareció ante mí la ciudad de México Tenochtitlán. No es aún ciudad de piedra blanca como las de España, está hecha de barro, de calzadas anchas que parecen flotar sobre el agua, de templos mexicas derruidos junto a las primeras iglesias que levantan los frailes. Aquí todo está por hacerse y esa incertidumbre me parece libertad. La Plaza Mayor es un hervidero. Entre ruinas de palacios antiguos y montones de piedra, los vendedores ofrecen maíz, frijol, cacao y chile. Hay pocos españoles todavía, pero muchos locales, vestidos con sus ropas de algodón y sandalias. El aire huele a leña y a flores desconocidas. Nadie me pregunta por qué evito el cerdo. En medio de tanto bullicio, soy invisible. He alquilado un cuarto en la calle que llaman de Tacuba, la antigua calzada mexica. Desde mi ventana veo el paso de canoas cargadas de verduras por los canales que aún cruzan la ciudad. En España las ventanas eran para cerrar. Aquí puedo abrirlas de par en par. La noche que llegué, al caer el sol del viernes, encendí mi lámpara de aceite y no me escondí. El resplandor tembló contra el muro de adobe y sentí tanta emoción dentro de mí. Comer es otro alivio. Puedo hornear mi pan ácimo sin temor a que un vecino cuente cuántos días han pasado desde la última levadura. Puedo sazonar con hierbas traídas en el barco y mezclarlas con maíz y calabaza. Las gentes de aquí comen de muchas maneras. Mi mesa pasa desapercibida. Camino con frecuencia por la calzada de Iztapalapa, donde el lago aún lame las orillas de la ciudad. Veo a los niños pescar con redes pequeñas, a las mujeres moliendo maíz en metates. Me invitan a probar bebidas espesas de cacao. Yo ofrezco en cambio un poco de aceite de oliva que guardo como oro. Los intercambios son sencillos, sin preguntas. Sé que esta calma no será eterna. A veces me llega el rumor de que en la península quieren enviar visitadores y leyes más duras. Pero aquí, por ahora, hay espacio para respirar. La ciudad, como yo, está naciendo, sobre ruinas y cimientos nuevos, pero buscando una forma propia. Y mientras siga pudiendo encender mis velas cada viernes y dejar que la luz se vea desde la calle de Tacuba, sabré que mi huida no fue en vano, porque en esta tierra joven por fin puedo vivir sin esconder el latido de mi propia fe.